Ngomong apa, ntar sawahnya lu acak-acak, ntar kan lu dianu melin. Pengen diomelin. Yang di sini enak punya rumah di sini. Kita buat ikan. Waktu itu bukan cita-citanya dari tiga. Gua kan setiap hari kan waktu itu Halo. Harus dibantu kan. Enak. No, anakku no, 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 tuh. Gua kagak takut, bocah. Sama. Berdua sama temenan nih. Mana temenan? Tuh. Yang orang pada, yang orang pada. Ngungsi nih kita, ngungsi tuh. Ngopi. Ini lu lihat apa? HP gua kameranya kan lu nyalain loh. Tuh, ngopi. Oh, temenan yang orang Padang. Udah, aku pulangin dulu nih. Bekasi pojokan. Caca malu, Ca, nih, Ca. Sini makanya biar malu percaya lu di sini. Biar gak dicari. Cak, bapak lu ngamuk nih, Cak. Dua-duaan nih, dua-duaan nyampe naik media. Tagihan, kagak diajakin ke Bogor, ya udah. Katanya disuruh jalan. Mau pulang mah. Sini, sini, sini. Biar mangiet nih, lu di sini beneran, ntar nggak dicari. Udah tahu sepedanya. Tuh, beda sahabat Amin. tuh. Ayo di mana-mana boleh. Lagi banjir, Bang. Mati ntar motor lu. Kata emak suruh jalan, suruh jalan lah. Dekat, dekat Harapan Indah. Udah, pengen. Lupa, lupa situ, Sa. Itu situ. Jangan Nggak ngapa, sendal pakai. tapi dia tahu. Amar sama Cimeng. Bagi duit dong mau beli es. Ya aduh. Dingin-dingin beli es lu. Enggak, beli makanan aja. Ntar baru ngumpulin duit, baru goceng ini mau beli rumah sama Rekon. Mau enggak? Mau dikit? Kita juga main juga ketahuan sih. Kan udah ditelepon sama gua kan. Sama gua harus pakai malu. Lucu. Oh, mau kagak. Dekat, dekat. Tuh, lu gitu. Apa? Gang lontong. Oh, Berli, nanti habis nanti Gila, dulu buat ini telepon no. Wah. Aduh, gue jemput anak, buset, gue terabas aja lu. Iyalah. Doer lagi nyedot rumahnya dia. Suara benar. Doer lagi nyedot. Perahu apaan, Bang? Akin lagi, Bang. Hei. Kontrakannya banjir ya. Duer aja kontrakannya banjir. Pada budal jandanya. Ansip lagi ngatur mie. Mie sama beras. Ini udah mau teduh lagi nih. Agak ngasong-ngasong hujan ini. Tuh masih ngebul. Ular karet banyak, Bang, sini. Iya, hujan mulu. Ayo guys, ayo pulang yuk. Lah, begini suaranya. Ayo pulang guys. Kita muter-muter dulu. Ayo pulang. Udah siang. Kan kita muter-muter ke HM Ki. Kan ke. Iya lu nih. Emang di perumahan banjir. Iya. Iya, kita nganterin sekolah bocah tadi pada banjir, pada pulang. Pulang aja, pulang. Ganti baju. Pulang. Kan kita udah ke air Ki. Tuan, ikan mulu ini. Ayo lu berenang di kolam renang. Airnya dingin. Lu mesti lanjut coba. Ya. Lu udah putar dulu lagi no. Ya. Makasih bang. Pojokan. Tarik juga. Bocah gua pelok gua mah. Nih, Bocah juga gua. Untung doer adiknya namanya Slamet, jadi Slamet ya. Mau bagaimana juga Slamet, tetap Slamet. Makanya dinamain Slamet. Ada wifi nggak sih? Nggak ada. Aduh, itu dia. Di situ nggak nyampe belakang. Tadi udah tahu. Makanya namanya Slamet. Mau bagaimana juga tetap selamat. Warungnya kelebu. Ma Anu anu pada tisu magic ya pada anu, pada budal, kebo banjir. Kita lagi ngopi nih. Bekasi, Betawi bang. Nah itu kangkung nih buat lauk. Ini aslinya gelap banget ini. Aduh. Oh. Sepat bute banyak nih bang sini. Kemang salam. Nenek-nenek udah diangkut-angkutin bang. Udah ada bagi-bagiannya. Kita bagian ngopi nih. Gua udah nama tolai, bang ngangkutin nenek-nenek. Udah 3 kali ngurung. Indramayu hadir. Banjir di mana bang? Bekasi bang. Ya dari pagi hujan ini. Lalu mau teduh lagi no. Oh, masuk. Motor dilelang bang nih. Wan mancing apa juga ada ikannya ini. Jelasin, jelasin bagian yang banjir. RT lagi bagiin mie. Itu apa sih? Anuan. Anuan. Kunti. Kagak dia giginya. Mancing keributan. Bagi dia 800 naik 200. Gila kalau aja. Main jot-jotan bang. Yang bocah pada beridigan aja kayak tanggal kagak ada pakunya ini. Doer lagi di RT sebelah dia nyedot. Ntar kalau udah kelar baru kemarin dia. Salam penyelenggara. Sabi lagi dikejar-kejar Pol PP udah semalam. Nelponin aja. Cengkareng mudah-mudahan pada selamat dah. Bekasi bang. Cimeng kali. Woi, lebu, gila lagi dah. Gordon lagi bagi-bagiin mie. Bekasi pojokan. Dekat Marunda, Bang. Oh, iya. Mudah-mudahan pada sehat dah. Tadi udah ke rumah RT kita ngomongin banjir, suruh dia suruh bawa KK sama KTP. Lah, bingung dah kita. Kemudian kita ngopi udah. Belum puasa, iya. Kayak gak tahu toleh sama Golden aja dia. Toleh Golden kan melambangkan Indonesia banget. Kapuk banjir juga ya. Cimeng lagi ngungsi, anaknya kebanjiran. Lebu jamu lu pada gupak. Golden udah keliling dari subuh, dia keliling. Aku ngapain keliling-keliling doang. Bagiin sembako kagak. Cengkareng hadir. Bekasi Timur. Ini kita lagi mancing sebenarnya bang, mancing janda, kagak ada yang lewat. Siapa gak Pak Ing? Melianti Meli. Itu bocah pada kagak dingin apa? Lah kagak bang. Wah, Golden lagi rumahnya yang deket rawa. Ini udah kelebu bang dari tadi masuk. Kita lagi nangkring ini tuh. Kita lagi ngopi nih bang. Cika apa bang? Kulit, wah kulit parah kali ya, Jakarta Utara. B itu air laut ke bawah. Luar lagi nyedot, RT sebelah. Tadi dipanggil sama RT. Masuk angin. Kemudian masuk angin ya bang. Coba masuk neraka. Kasih bang, makasih pojokan. Kata-kata hari ini. Berhentilah Depok kawan. Kalau ada. Pojokan bang dekat Marun dia. Iya emang pada banjir ini rata. 2026 udah gak zaman Depok bang. Ngadu ayam. Ah ini kita kayaknya besok baru upload ini. Studionya banjir. Lebu. Ular tadi pada masuk. Ular masuk tadi, ular kadut. Wah, jangan lewat motor udah mati, motor gue mati. Ditosok. Aku lagi nimbain. Kangkung ini tuh banyak banget. Kan makanan berkangkung. Biar hijau. Super kauk. Marunda bang, dekat Marunda. Pewarni warungnya pada ini. Tisu Magica pada ini, pada ngambang. Lanjut. Iya bang, dekat Babelan. RT lagi mau bagiin beras. Iya dekat situ dah, pokoknya. Udah, cukup 20 menit.